papá, imayna purisqaykuta, bendito Dios, imayna vida pasqaykuta, imayna kawsayniykuta, Padre mío, Señor Jesucristo, qammi yachanki kay matrimoniota, kay papay kachkan kay lugarpi, bendito Dios, imayna kawsaynin, cada parejapa, papá, tú mismo, papá Dios, perdónalo, Jesús. Perdónalo, papito. Misericordia, Cristo Jesús. Gracias, Taytallay nimuyki. Gracias, Dios Todopoderoso. Aleluya. Gracias, mi Señor. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Gloria a Dios, Jesús. Gloria a Jesús, aleluya. Gracias, Padre, gracias, Jesús. Ñachu taytanchikta mañakurunki. Dios taytaqa uyarikuqmi. Taytanchikqa uyarikunmi. Makichayta haywarispayki mañakuchkanki. Señor uyarisunkim. Sea sincero, papi. Bendito Dios, de repente familiayki mana kanchu kaypi. Pero Tayta Diosta ni papay kutispaymi, chayaspaymi abrazaykusaq. Kutispayki chiqaptam ruranki. Bendito Dios de la gloria, Jesucristo. Haykata unqusqakuna kachkankichik. Creí, creenki, kanan hermano, que grandes símbolos. La sangre de Cristo tiene autoridad, tiene poder. Gloria a Jesús. Gracias, mi Señor Jesucristo. Gracias, Dios Todopoderoso. Hatarikuy, a ver, hinallapi sayari. Sayari, iglesia. Gloria a Jesús, gloria Espíritu Santo. A ver, huk kusa faltawachkanchik. A ver, kaypaq hermanonchik pastor, maypi kachkanki pastor? Pasaykuri kay puntachaman, papi. Gloria a Jesús. Maypitaq kachkan pastor asistente, diácono. A ver, secretario, tesorero, corrikamuy kayman. Toda la congregación de este local, hermanos, corrikamuy. Puntachaman. Tumpachata kay, a ver, hermano, suchuchaykuchik qipachaman. Nada chata, nada chata, suchuchaykuchik. A ver, suchuchaykuchik. Toda la congregación pasen adelante. Toda la congregación ama cocina icha sobradamun willanakaykamuychik, papá, llapachaykichik pasamuychik. Corran, papá, corran. Ama qhipapi tiyakuychu. Bendito Dios, llapaykichik, llapaykichik. Pastorlanchik kaymanta qawamunqa, congregación pastorninchikta qawamunkichik ñawpaqninmanta. Ahora sí. Pastorlanchik kaymanta qawamunqa. Pastor qipachaman nadacha suchuykama, a ver. Gloria a Dios. Aleluya. A ver, kayllachu congregación icha faltanchu. A ver, corrimuychik ya. Ama sasaqa qam qayanaq kanachu. A ver, pasen, pasen, pasen. Falta, alguien falta, pastor. A ver, hayakamullaychik. Qipapicha tiyakullachkanki, mamá, hermano, pasaykame. Churakamuychik ya. Sabes imapaqmi hayachkaykichik. Yachankichikmi qamkunaqa perfectamente. Mana qamkunaqa nuymuq kawaqchikchu. Kay cena del Señor, hermano, ruwakunqa fiestaqa ruwakuyqa sasa, ñuqapa pastor kani. Chaymi yachani, hermanos. Fiesta ruwakuypiqa, hermanos, tal vez algún cambio de palabrapas kanmi. Hermanos promesantes, qamkunapa corrikamuychik, mami. Están invitados. Vengan, mamá. Hamukuychik, promesantekuna. Qalay, familia, wawa y todo, pasakamuychik. Importante sería. Vengan, vengan, gloria a Jesús. Aleluya. Pita promesante kara, makichayta tuqariyku, a ver. Bendito Dios. ¿Algo tu papá, tu mamá, alguien? ¿Son creyentes? ¿Alguien comisión vamos a enviarle? No puede quedar así nomás. Un obrero, un obrero. Vaya. En cocina dice está. Sí. Todo ya está ya. Nadie, nadie no hay. Pero van a participar a la cena del Señor. ¿Son bautizados, pastor? Es necesario. Tiene que venir. Cuyo mamá trae, ya. Bueno, hermanos de la congregación de este local, seguramente me pastorninchikta puñalarankichik rimaywan. Pero si qan hinalla hinalla millpukurunki, clarota willamuchkayki. Runaqa wañuq runan kanchik. Runaqa fallaruchwanmi. Jovenlla kaqaya pastornikichik. Como joven tal vez fallarusunki. Pero qankuna imapaqtaq kachkankichik machu runakuna? Yanapaykunapaq. Icha criticanapaqchu, wasallanpi rimakunapaqchu. Yanapanapaq seguramente kaypi kan pastor cesante pasaqkuna. Hay que ayudarlo. Kan tal vez obrero kachkanman. Paymi riki ay brazon kanman. De repente como joven experiencia mana kaptinqa yanqatapas kamachisunkiman hinaptin qama rimakunki wasallanpi. Manan chayqa allinchu. Manam chaynaqa participawaqchu hina chayna ichkati millpukurunki. Qampa piñam chay kasuykiqa. Y de repente qam, entonces chaynaqa ama tomasaqchu upallalla escaparunki. A ver, escaparunki sa. De Dios nadie se escapa. Chaypaqmi kayna qayaykuniku. Cada fiesta wakin manam ayqikunmi. Pastor es soltero, ¿verdad? Entonces, hermanos, man esposa wakinpaq pastor kaypi sayallachkan, congregación piñarachin. Esposa ayqikun, hamukuyta munanchu. Manam chaypaq fiestataqa ruwanachu. Más bien hamuchkara listoña riki. Sería una vergüenza. Imaninmantaq siervokuna visitaq hamuqkuna. Chaynapaq fiesta kanman, manam. Karunmanmi ima discusionpaq, pero kachkan kaqay momento. Taytanchikpa yawarnin apamuwachkanchik kuyanakuykunanchikpaq. A su nombre, iglesia. A su nombre. Pastor, ñawpaqmanmi. Manachiki perdonana imapipas ofenderunkichu. Hinaspaykiqa imama ñuqaqa pastor ofenderunchik manam abrazaymanchu niwaqchu. Sino dale una palabra de aliento. Pastor, siga adelante, esfuérzate. Puntaman ripapay kallpanchakuyá. Amaya qanmi jovenmi kanki futuruykiqa maychiki nispa. Yanapaykuy palabraykiwan. Kuyaykim, Diospas kuyasunkim. Wakin manam, manam ñuqaq peleanichu nispa. Ñuqa yachani, pastor kaspay, miembro kaspay. Pastortaq manam llapanchu kuyan. Kachkanmi siempre pipas hermanos takaqnin. Kachkanmi hermanos pipas incomodaq. Pero pastor, usted no te resientas con eso. Es necesario el pastor que pase eso. Are, pasananchikmi necesario. Hay que tener mucha paciencia. Pastor es como una madre. Tiene que amar a todos por igual. Mama kuyanmi lisutapas, wawata, malcriadotapas, kutipsutapas kuyanmi. Are, pero de repente experiencia mana kaptinqa, imaynapaq kachkanman, yanapaykuya, visitaykuspay, rimapayku a solos. Wakinqa hustantaqmi, iglesiapira, kaynam karun, nispa anuncian, manam chayqa allinchu, palabraqa nin, sapanpi yanapanakuykuy, fallap kaptinpas, corriginakuyki, chaymi mejorqa. A su nombre, iglesia. A su nombre. Alábalo al Señor. Bendito Dios de la gloria. Avanza chiquiña ya. A ver, alabanza takisti. Llapanchikña, manañam hawakusunraqchu kay iglesia local kaqta. Altarmanta qallarispa. Qipapipas papay. A ver, hermanos jóvenes integrantes de banda. Chawpikichikpi sayaykuchun. A ver, hermanos director papito sayaykuy. Tú eres un padre para tus integrantes, papá. Como jóvenes hermanos, ima bromatapas bromeanakurunkichikmi seguro. O manapas piñakurunkichikpas, tal vez ñaqa tokallankichik, rayqaymantapas rabiarunkichik seguramente. Chaykunatam halaychatam hermanos tanteana. Manam hermanos, Diospa churinkunam kanchik, puntualmi imapipas kana. Ñawpaq siervokunam nin, Dios Diosninchikmi cuidawasun. Urqukunapi machaykuna puñullaqku. Imaynataq chay siervokuna wañurun? Manam allinchu wañurun. Kay cuerponchikqa templo del Espíritu Santo cuidanam. Alimentacionmanta, mikuymanta, chirimanta, imamantapas. Manam kay cuerpo cualquier cuerpochu. Qalaychantam yachananchik, hermanos. Entonces wak wakpi huñunakuyku, qué bonito. Pero hatun kusikuywan. Wiqikipas lluqsichun kusikuymanta. No por tristeza, hermano. A ver, papay, huk alabanza yanapaykuwayku. A ver, qallarisun. Gloria a Dios. Wawqi tukuy sunqunchikwan huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa, huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa. Unos hermanos, pastores, de corazón. Amémonos hermanos de todo corazón. Una familia somos de nuestro Padre Dios. Una familia somos de nuestro Padre Dios. Amémonos hermanos de todo corazón. Amémonos hermanos de todo corazón. Una familia somos de nuestro Padre Dios. Una familia somos de nuestro Padre Dios. Mandamiento de nuestro Padre nos dice que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Los mandamientos de nuestro Padre nos dice, los mandamientos de nuestro Padre nos dice, que nos amemos unos a otros, hermanos, nos amemos unos a otros, hermanos. Vamos, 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 hermanos. Vamos, hermanos. Amémonos, hermanos, de todo corazón. Amémonos, hermanos, de todo corazón. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Kuyanakosupani, tukuy. Kuyanakosupuri, tukuy sunqunchikwan. Huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa. Huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa. Mandamiento de nuestro Padre nos dice, los mandamientos de nuestro Padre nos dice que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Los mandamientos de nuestro Padre nos dice, los mandamientos de nuestro Padre nos dice que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Vamos, hermanos, de todo corazón. Y la familia somos de nuestro Padre Dios. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Amémonos hermanos de todo corazón. Amémonos hermanos de todo corazón. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Como Padre, a tukuy sunqunchikwan, kuyanakusun a tukuy sunqunchikwan, huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa, huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa. Aleluya. Los mandamientos de nuestro Padre nos lo dice, los mandamientos de nuestro Padre nos lo dice, que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Los mandamientos de nuestro Padre nos lo dice, los mandamientos de nuestro Padre nos lo dice, que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Por eso, hermanos, hay que amarnos, hermanos. Por eso, hermanos, hay que amarnos, hermanos, para cumplir los mandamientos del Señor. Para cumplir los mandamientos del Señor. Por eso, hermanos, hay que amarnos. Hay que amarnos, hermanos, para cumplir los mandamientos del Señor. Los mandamientos del Señor. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Por eso todos hay que amarnos, hermanos, para cumplir los mandamientos del Señor. Cristo, para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Entrando al cielo me gozaré, entrando al cielo me gozaré, junto con el Cristo me gozaré, junto con el Cristo me gozaré. Gloria a Dios, aleluya. Estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo, para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Llegando al cielo me gozaré, llegando al cielo me gozaré, solo con Cristo me gozaré, solo con Cristo me gozaré. Siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo. Señor Jesús hapichkani, quri coronay chaskinaypaq, yuraq pachallay chaskinaypaq. Cristo Jesús hapichkani, Señor Jesús hapichkani, quri coronay chaskinaypaq, yuraq pachallay chaskinaypaq. Cielo llaman yaykuspayqa, gloria llamaña yaykuykuspayqa, Jesusllawanñach kawsamusaq, Taytallawanñach kawsamusaq. Cielo llaman yaykuykuspayqa, gloria llamaña chayaykuspayqa, Diosnillaywanñach kawsamusaq, Taytallaywanñach kawsamusaq. A ver, vamos a glorificar al Señor. A la gloria del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Papá, imayna purisqaykuta, bendito Dios, imayna vida pasqaykuta, imayna kawsayniykuta, Padre mío, Señor Jesucristo, qammi yachanki kay matrimoniota, kay papay kachkan kay lugarpi, bendito Dios, imayna kawsaynin, cada parejapa, papá, tú mismo, papá Dios, perdónalo, Jesús. Perdónalo, papito. Misericordia, Cristo Jesús. Gracias, Taytallay nimuyki. Gracias, Dios Todopoderoso. Aleluya. Gracias, mi Señor. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Gloria a Dios, Jesús. Gloria a Jesús, aleluya. Gracias, Padre, gracias, Jesús. Ñachu taytanchikta mañakurunki. Dios taytaqa uyarikuqmi. Taytanchikqa uyarikunmi. Makichayta haywarispayki mañakuchkanki. Señor uyarisunkim. Sea sincero, papi. Bendito Dios, de repente familiayki mana kanchu kaypi. Pero Tayta Diosta ni papay kutispaymi, chayaspaymi abrazaykusaq. Kutispayki chiqaptam ruranki. Bendito Dios de la gloria, Jesucristo. Haykata unqusqakuna kachkankichik. Cree, creenki, kanan hermano que grandes símbolos. La sangre de Cristo tiene autoridad, tiene poder. Gloria a Jesús. Gracias mi Señor Jesucristo. Gracias Dios Todopoderoso. Hatarikuy, a ver, hinallapi sayari. Sayari iglesia. Gloria a Jesús, gloria Espíritu Santo. A ver, huk kusa faltawachkanchik. A ver, kaypaq hermanonchik pastor, maypi kachkanki pastor? Pasaykuri kay puntachaman papi. Gloria a Jesús. Maypitaq kachkan pastor asistente, diácono. A ver, secretario, tesorero, corrikamuy kayman. Toda la congregación de este local, hermanos, corrikamuy. Puntachaman. Tumpachata kay, a ver, hermano, suchuchaykuchik qipachaman. Nada chata, nada chata, suchuykuchik. A ver, suchuchaykuchik. Toda la congregación pasen adelante. Toda la congregación ama cocina icha sobradamun willanakaykamuychik papá, llapachaykichik pasamuychik. Corran papá, corran. Ama qhipapi tiyakuychu. Bendito Dios, llapaykichik, llapaykichik. Pastorninchik kaymanta qawamunqa, congregación pastorninchikta qawamunkichik ñawpaqninmanta. Ahora sí. Pastorninchik kaymanta qawamunqa. Pastor qipachaman nadacha suchuykama, a ver. Gloria a Dios. Aleluya. A ver, kayllachu congregación icha faltanchu. A ver, corrimuychik ya. Ama sasaqa qam qayanaq kanachu. A ver, pasen, pasen, pasen. Falta, ¿alguien falta, pastor? A ver, hayakamullaychik. Qipapicha tiyakullachkanki, mamá, hermano, pasaykame. Churakamuychik ya. ¿Sabes imapaqmi hayachkaykichik? Yachankichikmi qamkunaqa perfectamente. Mana qamkunaqa nuymuq kawaqchikchu. Kay cena del Señor, hermano, ruwakunqa fiestaqa ruwakuyqa sasa, ñuqapa pastor kani. Chaymi yachani, hermanos. Fiesta ruwakuypiqa, hermanos, tal vez algún cambio de palabrapas kanmi. Hermanos promesantes, qamkunapa corrikamuychik, mami. Están invitados. Vengan, mamá. Hamukuychik, promesantekuna. Qalay familia, wawa y todo pasakamuychik. Importante sería. Vengan, vengan, gloria a Jesús. Aleluya. Venga, promesante, cara, a ver. Bendito Dios. ¿Algo tu papá, tu mamá, alguien? ¿Son creyentes? ¿Alguien comisión vamos a enviarle? No puede quedar así nomás. Un obrero, un obrero. Vaya, papito. En cocina dice está. Sí. Todo ya está ya. Nadie, nadie no hay. Pero van a participar a la cena del Señor. ¿Son bautizados, pastor? Es necesario. Tiene que venir. Cuyo mamá trae, ya. Bueno, hermanos de la congregación de este local, seguramente me pastor ninchita puñalarankichik rimaywan. Pero si han hinalla hinalla millpukurunki, claro ta willamuchkayki. Runaqa wañuq runan kanchik. Runaqa fallaruchwanmi. Jovenlla kaqaya pastornikichik. Como joven tal vez fallarusunki. Pero qankuna imapaqtaq kachkankichik machu runakuna? Yanapaykunapaq. Icha criticanapaqchu, wasallanpi rimakunapaqchu. Yanapanapaq seguramente kaypi kan pastor cesante pasaqkuna. Hay que ayudarlo. Kan tal vez obrero kachkanman. Paymi riki ay razón kanman. De repente como joven experiencia mana kaptinqa yanqatapas kamachisunkiman hinaptin qama rimakunki wasallanpi. Manan chayqa allinchu. Manam chaynaqa participawaqchu hina chayna ichkati millpukurunki. Qampa piñam chay kasuykiqa. Y de repente ham, entonces chaynaqa ama tomasaqchu upallalla escaparunki. A ver, escaparunki sa. De Dios nadie se escapa. Chaypaqmi kayna qayaykuniku. Cada fiesta wakin manam ayqikunmi. Pastor es soltero, ¿verdad? Entonces, hermanos, man esposa wakinpaq pastor kaypi sayallach congregación piñarachi. Esposa ayqikun hamukuyta munanchu. Manam chaypaq fiestataqa ruwanachu. Más bien hamuchkara listoña riki. Sería una vergüenza. Imaninmantaq siervokuna visitaq hamuqkuna. Chaynapaq fiesta kanman manam. Karunmanmi ima discusionpaq, pero kachkan kaqay momento. Taytanchikpa yawarnin apamuwachkanchik kuyanakuykunanchikpaq. A su nombre, iglesia. A su nombre. Pastor ñawpaqmanmi. Manachiki perdonana imapipas ofenderunkichu. Hinaspaykiqa imama ñuqaqa pastor ofenderunchik manam abrazaymanchu niwaqchu. Sino dale una palabra de aliento. Pastor, siga adelante, esfuérzate. Puntaman ripapay kallpanchakuyá. Amaya qammi jovenmi kanki futuruykiqa maychiki nispa. Yanapaykuy palabraykiwan. Kuyaykim, Diospas kuyasunkim. Wakin manam, manam ñuqaq peleanichu nispa. Ñuqa yachani, pastor kaspay, miembro kaspay. Pastortaq manam llapanchu kuyan. Kachkanmi siempre pipas hermanos takaqnin. Kachkanmi hermanos pipas incomodaq. Pero pastor, usted no te resientas con eso. Es necesario el pastor que pase eso. Are, pasananchikmi necesario. Hay que tener mucha paciencia. Pastor es como una madre. Tiene que amar a todos por igual. Mama kuyanmi lisutapas, wawata, malcriadotapas, kutipsutapas kuyanmi. Are, pero de repente experiencia mana kaptinqa, imaynapaq kachkanman, yanapaykuya, visitaykuspay, rimapayku a solos. Wakinqa justantaqmi, iglesiapira, kaynam karun, nispan anuncian, manam chayqa allinchu, palabraqa nin, sapanpi yanapanakuykuy, fallap kaptinpas, corriginakuyki, chaymi mejorqa. A su nombre, iglesia. A su nombre. Alábalo al Señor. Bendito Dios de la gloria. Avanza chiquiña ya. A ver, alabanza takisti. Llapanchikña, manañam hawakusunraqchu kay iglesia local kaqta. Altarmanta qallarispa. Qipapipas papay. A ver, hermanos jóvenes integrantes de banda. Chawpikichikpi sayaykuchun. A ver, hermanos director papito sayaykuy. Tú eres un padre para tus integrantes, papá. Como jóvenes hermanos, ima bromatapas bromeanakurunkichikmi seguro. O manapas piñakurunkichikpas, tal vez ñaqa tokallankichik, rayqaymantapas rabiarunkichik seguramente. Chaykunatam halaychatam hermanos tanteana. Manam hermanos, Diospa churinkunam kanchik, puntualmi imapipas kana. Ñawpaq siervokunam nin, Dios Diosninchikmi cuidawasun. Urqukunapi machaykuna puñullaqku. Imaynataq chay siervokuna wañurun? Manam allinchu wañurun. Kay cuerponchikqa templo del Espíritu Santo cuidanam. Alimentacionmanta, mikuymanta, chirimanta, imamantapas. Manam kay cuerpo cualquier cuerpochu. Halaychantam yachananchik, hermanos. Entonces wak wakpi huñunakuyku, qué bonito. Pero hatun kusikuywan. Wiqikipas lluqsichun kusikuymanta. No por tristeza, hermano. A ver, papay, huk alabanza yanapaykuwayku. A ver, qallarisun. Gloria a Dios. Wawqi tukuy sunqunchikwan huk churillam kanchik, Hukllam Diosninchikqa, huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa. Unos hermanos Pastores, de corazón. Amémonos hermanos de todo corazón. Una familia somos de nuestro Padre Dios. Una familia somos de nuestro Padre Dios. Amémonos hermanos de todo corazón. Amémonos hermanos de todo corazón. Una familia somos de nuestro Padre Dios. Una familia somos de nuestro Padre Dios. Mandamiento de nuestro Padre nos dice que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Los mandamientos de nuestro Padre nos dice, los mandamientos de nuestro Padre nos dice, amemos unos a otros, hermanos, nos amemos unos a otros, hermanos. Vamos, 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 hermanos. Vamos, hermanos. Amémonos hermanos de todo corazón. Amémonos hermanos de todo corazón. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Kuyanakusunpani, tukuy sunqunchikwan. Kuyanakusunturi, tukuy sunqunchikwan. Huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa. Huk churillam kanchik, hukllam Diosninchikqa. Mandamiento de nuestro Padre nos dice, los mandamientos de nuestro Padre nos dice que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Los mandamientos de nuestro Padre nos dice, los mandamientos de nuestro Padre nos dice que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Ahora pasamos, hermanos. Hermanos, hermanos, de todo corazón. Amémonos, hermanos, de todo corazón. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Amémonos, hermanos, de todo corazón. Amémonos, hermanos, de todo corazón. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Y una familia somos de nuestro Padre Dios. Kuyanakusunpani, tukuy sunqunchikwan. Kuyanakusunturi, tukuy sunqunchikwan. Huk churillam kanchik, Padre nos dice que nos amemos unos a otros, hermanos, que nos amemos unos a otros, hermanos. Por eso, hermanos, hay que amarnos, hermanos. Por eso, hermanos, hay que amarnos, hermanos, para cumplir los mandamientos del Señor, para cumplir los mandamientos del Señor. Por eso, hermanos, hay que amarnos, hay que amarnos, hermanos, para cumplir los mandamientos del Señor, los mandamientos del Señor. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Por eso todos hay que amarnos, hermanos, para cumplir los mandamientos del Señor. Estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Y estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Llegando al cielo me gozaré, llegando al cielo me gozaré, junto con mi Cristo me gozaré, junto con mi Cristo me gozaré. Estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Entrando al cielo me gozaré, entrando al cielo me gozaré, junto con mi Dios me gozaré, junto con mi Cristo me gozaré. Gloria a Dios, aleluya. Estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Llegando al cielo me gozaré, llegando al cielo me gozaré, solo con Cristo me gozaré, solo con Cristo me gozaré. Siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo. qatichkani, Señor Jesustam qatichkani, quri coronay chaskinaypaq, yuraq pachallay chaskinaypaq. Cristo Jesustam qatichkani, Señor Jesustam qatichkani, quri coronay chaskinaypaq, yuraq pachallay chaskinaypaq. Cielollaman chayaykuspayqa, gloriallamanña yaykuykuspayqa, Jesusllawanñach kawsamusaq, Taytallawanñach kawsamusaq. Cielollaman yaykuykuspayqa, gloriallamanña chayaykuspayqa, Diosnillaywanñach kawsamusaq, Taytallaywanñach kawsamusaq. A ver, vamos a glorificar al Señor. A la gloria del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios.